Azul, azul, ansuf yes-wen. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ les nominations akk i d-yeḍran di la JSK, akken t-id-yewwi la page officielle n la JSK iḍelli. Donc, mbeɛd Ǧamal Mennad DTS, sin ɣer-s Bouzidi, Yusef Bouzidi maintenu comme, donc, entraîneur principal. Murad Ayt Ṭaher ad t-iɛiwen. Mohamed Lasset maintenu entraîneur adjoint. Lounes Gawawi, netta ad ibedd ɣer iɛessasen, les gardiens. Karim Chemmoun, netta préparateur physique, donc ad ikemmel. Brahim Zafour, diɣenni, netta manager général. Di taggara, wwin-d awal diɣenni ɣef Marzouk Brahimi, d yiwen n l'arbitre, netta yuɣalen secrétaire l'équipe, d ayen lɛali nezzeh. Takini, c'est une nomination véritablement professionnelle, axaṭer di domaine-ines ara yexdem. Voilà une vraie nomination, surtout di temsalt n l'arbitrage, ad t-yetbeɛ d netta secrétaire, donc ad iẓer akk d acu d lɛali, d acu i diri i terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ i ṣṣbeḥ-akini. Bien sûr, ad nuɣal tameddit, ad d-nawi kter ɣef wayakini. Donc, le staff-akini akk iqeddem-iten-id, donc, Cellul, Ɛacur Cellul, aselway n la JSK. Ur neẓri ara tura ay yeɛnan l'administration akkit, ma ad d-yili kra n ujdid neɣ ala. Tanemmirt. Aql-i di télécabine, usiɣ-d di la gare, ttedduɣ, bien sûr, ad aliɣ arma d Medduḥa. Donc, tagi d la station La Nouvelle Ville, la station Lǧameɛ. Sin ɣer-s la station Bennar Umenzu n Novembre, umbeɛd tin n Medduḥa. Asenfar-akini, bien sûr, normalement ad ikemmel arma d Rǧawna, la haute ville akk d Rǧawna. Malheureusement, yebluki acḥal ayakini. Télécabine, ussan-akini, qqaren-d belli yezmer lḥal ad iḥebbes gar 11 alamma d 3 tmeddit, axaṭer tettruḥ trisiti. Alors, acḥal d abrid ad teḥbes trisiti, donc wid ara d-yeddun, le risque ad ttwaɛelqen ma teqqel-d, la wid yettḍiqen, la wid yettkukrun, la wid yesɛan le vertige, donc txebber-d la société, nwala akken message i t-id-xedmen di internet. Donc, voilà, aql-aɣ tura netteddu ɣer Wennar Umenzu n Novembre, qrib ad naweḍ ar dinna. D acu ara wen-id-iniɣ, ad syiɣ ad ṭṭfeɣ akkagi ttṣawer n la ville, surtout la tour, la tour i tettwalim akkagi tura. Tagi d la tour. Donc le quartier La Tour, d akken i qqaren zik le rond-point du 20 avril. Voilà. Umbeɛd, sin ɣer-s rrif-s, yella biomédical, anda d-tteffɣen yimejjayen n temdint, n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'université Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, d wakini i d-tettwalim ar d akessar-akini. Voilà, dihina d la tour. Voilà. Ar tama-yakini d l'université Mulud Mɛemmri, akka i d-tettwalim ɣer dihin. Donc voilà, zgini xedmeɣ des mises au point, mbeɛd ad tt-id-fkeɣ directement. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ, ladɣa di ṣṣebḥit, acɣef d lɛali i ṣṣeḥḥa. En plus de ça, stufaɣ, l'intérêt, il faut marcher, il faut marcher, la marche d lɛali, ur ttazzaleɣ ara, mais leḥḥuɣ, imi ara lḥuɣ mbeɛd, ad d-awḍeɣ tasawent, imi ara d-tili d tasawent akka, imi ara awḍeɣ ɣer Medduḥa, par exemple, ad lḥuɣ f uḍar, c'est normal, pour éviter, voilà, tasawent, c'est difficile, ladɣa i lɛebd meqqren. Voilà, newweḍ-d pratiquement ɣer la station Bennar Umenzu n Novembre. Tura ma walaɣ uqwal n lɣaci ad kemmleɣ ɣer zdat, ad wen-d-fkeɣ ttṣawer, ma ulac ad ḥebseɣ kan dagini. Qqimet-d yid-i. Voilà, aql-aɣ sennig n unnar umenzu n novembre, walimt-tt-id, akkagi i d-tettwalim. Voilà, malheureusement, mesxent les vitres akini, donc ur d-teffeɣ ara mliḥ l'image. Malheureusement. Donc, syakini, d annar umenzu n novembre. Bientôt la JSK imahat tetturar deg unnar-inna n Buxalfa, ur neẓri ara, rien n'est précis, hein. Rien n'est précis. Voilà. Donc, deg unnar n Buxalfa, est-ce que ad yefteḥ neɣ xaṭi pour la JSK? Yeffeɣ-d lexbar, même aselway n l'APW yenna-d belli yexṣer le gazon-nni, est-ce que tura ad t-fetḥen officiellement pour la JSK neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Donc, pour le moment, rien, ulac acu d-yeffɣen akka de spécial ɣef unnar n Buxalfa. Yezmer lḥal la JSK ad tkemmel les premiers matchs dakini, 15 septembre ara bdun, 15, 16 septembre ara yebdu le championnat. Donc, yezmer lḥal, voilà, yezmer lḥal ad tkemmel la JSK ad tetturar deg unnar umenzu n novembre. Le problème, ma yella homologué-as stade umenzu n novembre, il sera obligé ad tkemmel akkenni ayamma janvier. Ayamma yewweḍ-d mercato d-iteddun, imahat bac ad as-serrḥen ad turar deg unnar n Buxalfa, ma yefteḥ sya n wass-nni s wudem unṣib, parce qu'il faut une inauguration officielle, akken d-yeḍra di Draria, i d-yeḍra diɣenni un peu partout di Wehran, akk diɣenni di Berraqi. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.